Алықьса Гогәуа иажәабжь «Асыс иалхыз» зметражк иаҿу афильм аҭыхра аидеиа лызцәырҵит ВГИК арежиссиортә факультет иалгаз Амина Кәарҷиаԥҳа. Иара уи лдипломтә усумҭа акәхеит. Афильм аҿы Аслан ироль наигӡоит Данаҭ Ҷлокәуа. Уи бзиа иибоз, дзыхӡыӡаауаз исыз шьыжьык данааԥш, имбаӡеит. Иан амхурсҭақәа лцәаӷәарц азы агәыла илыраахоит. Аҷкәын хәыҷ акыраамҭа исыс дашьҭан, дышнеиуаз агәылара аныҳәара шымҩаԥыргоз ибеит. Ажәа иуеиҳәаз наигӡеит ухьышьаргәыҵа сакәыхшоуп. Иара дахьыҟазаалакгьы, дызҿызаалакгьы, ага дыҟоума, ашьха дыҟоума иара, мҩакы дықәума, уардынк дақәтәоума, ацҳа дықәсуама, аҽы дақәтәоума, Анцәа дуӡӡа суҳәоит, дахьыҟазаалак улаԥш хаа игумырхарц. Афильм аҿы ароль хада назыгӡаз Данаҭ иҳәоит, ароль анагӡаразы далырхуеит ҳәагьы дшыҟамыз, иара араҟа аҩызцәа ирҳаит. Данаҭ афильм аҭыхраан имариамыз ахҭысқәа дырзааҭгыло иҳәеит, асыс инапахьы аагара шымариамыз, зныкгьы ишрыцәцаз. Нас исышьцылеит. Аха аԥхьа сашьҭалан ианцаз. Иаҳзымкит усҟан, ара аоператоргьы ани абжьацыз зегь ашьҭалеит, аха иаҳзымкит, нас иркит, аха. Нас уи асыс иансышьцылаз, исыӡәӡәомызт, уи сышьҭан. Аҩны сыргон, сааргон. Аԥхьа ҳанеибадырыз, Анцоха саннеигаз уахь аибадырра азыҳәан сыԥхашьеит, акамера сацәыԥхашьон. Сахәаԥшуан, ду, уамыхәаԥшуан ҳәа сарҳәон, акамера ахәаԥшра ҟалаӡомызт. Аԥхьаӡа иргыланы сара илыдысныҳәалар сҭахуп арежиссиор қәыԥш, нас ааигәаӡа иалгаз ари лҵара ахыркәшамҭатәи аусумҭақәа иреиуоуп. Агәаӷьра дуӡӡа иаалырԥшыз азыҳәан. Уи иара атема ахаҭа, ишьҭылхыз атема ахаҭа даараӡа иуадаҩуп, аха иаҳәо аҵкьыс, иуаҳауа аҵкьыс, иамҳәо, аха иуныруа иҟоу атема ахьышьҭылхыз, убри аҩыза аҵакы змоу ажәабжь ахьышьҭылхыз. Сара уи аҩыза агәаӷьра змоу ауаҩы хымԥада наҟ-наҟ аԥеиԥш бзиа зауа рҿиаратә усура иҟоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Афильм «Асыс» Аԥсныҟа иааргаанӡа егьырҭ атәылақәа жәпакы рҟны иахәаԥшхьан, иара 12 фестиваль ирылахәын. Иҟоуп еиуеиԥшым аноминациақәа рыла аиааирақәа ахьагазгьы. Афильм аӡыргара иалахәын акультура министр Даур Ақаҩба, арежиссиор Виачеслав Аблоиҭиа, Алықьса Гогәуа иҭынхацәа. 15 минуҭ ицоз ари афильм ахәаԥшцәа гәахәара дула ирыдыркылеит. Сара исгәаԥхаз абри ауп, абра ҿымҭӡакәа аӡ ԥыруазар уаҳауан. Иҟаларызеи, иҟаларызеи, уажәы ари аҩымҭа здыруа, уи еилкаауп, аха сара спозициа аҩымҭа сзымдыруа. Иҟаларызеи, абри шԥанҵәо, абри данныҳәоз асыс абри ахәыҷы иҟаиҵои, ана дангылоу, абри арҵәааҳәа дыҳәҳәаны дигәыдло, аинтрига, аинтрига ахьыҟоу ахәаԥшра мариоуп. Алықьса Гогәуа иажәабжьқәа реизга ԥсышәалагьы урысшәалагьы иҟаз лысҭеит. Бара, сҳәеит сара, уажә акгьы быдызгалаӡом, бара бхаҭа баԥхьан иалыбхуа алыбхит, сҳәеит, нас уажә сара ак лыдгало акәымкәа. Аха даараӡа, нас, шәа ижәдыруеит, Алықьса Гогәуа ипроза, иԥсихологизмра, уи аԥсихологизм литературатә хырхырҭак аҳасабала ишьақәзырӷәӷәаз иара иоуп ҳаԥсуа литератураҿы. Иҩымҭақәа абас унадԥалангьы иузеилкаауа иҟаӡам. Ари даараӡа ҵакы ӷәӷәоуп араҟа. Виачеслав Аблоҭиа иҳәеит арежиссиор қәыԥш лбаҩхатәра аарԥшра шлылшаз. Абас иуадаҩу афилософиатә ҵакы змоу аматериал ахьалылхыз мацарагьы иуанаҳәоит лаԥхьаҟа аԥеиԥш бзиа шлымоу, иҳәеит Виачеслав Аблоҭиа. Алықьса Гогәуа-иԥҳа Амина Гогәуа-ԥҳа лаб ихьӡала арежиссиор ҭабуп ҳәа лалҳәеит. Аҩымҭа автор ари афильм игәаԥхеит. Иара игәы иақәшәеит арежиссиор аметр кьаҿ аҳәатәы рацәа ахьҭалыгӡаз. Иҩымҭа аекранизациа ахьазыруз гәахәарыла идикылеит, лҳәеит ашәҟәыҩҩы иԥҳа. Зметраж кьаҿу афильм «Асыс» аӡыргара иалахәыз акультура министр Даур Ақаҩба иҳәеит, аԥсуа шәҟәыҩҩы иҩымҭа аекран ахь аиагара, ҳмилаҭ философиа атәым ахәаԥшҩы идгалара арежиссиор қәыԥш иахьлылыршаз даара акыр шаҵанакуа. Афильм арежиссиор Амина Кәарҷиаԥҳа ахәаԥшцәа ирзеиҭалҳәеит актиорцәа ралыԥшаара шымҩаԥысуаз, аҭыхрақәа ахьымҩаԥылгашаз, аҭыԥ шалылхуаз, ажәабжь «Асыс» залкаахаз. Игәаӷьуацәан, ҳәарада, абас еиԥш иҟоу аҩымҭа ганы аметр кьаҿ аҭагӡара, аха сшәара аасҭа сгәаҳәара аиааит. Заанаҵы автор азин имысхит иажәабжь аекранизациа зуразы, лҳәеит лара. Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс ацхыраарала ари афильм ф-бызшәак рахь еиҭагоуп, атитрқәа аҵаҩны иҟаҵоуп. Уажәшьҭа асыс иахәаԥшыр зылшо аудиториа акырынтә еизҳаит. Фатима Гергиаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.